whaalongo le poto. Amen. Amen e tatou ainga. Amen. Amen e whaalongo le poto. Amen. O le whaalongo le poto e whaalongo ma whai. Amen. Whaalongo ma whai. Amen. Put the word of God in action. Amen. Ia katou sao ni ta tala lo loto. Tala lo whaalongo ne tai au. Whaalongo le ngalua atu le ngango le malo le ngango pa ia lau whaalongo ne tai au. Ia e talia le fionga le atua. Ia o tu Pastor Tanielu. Amen. Sa pati pati wa ia. Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Hallelujah. Father God. Praise Jesus. Praise God. Thank you, Lord. Glory be to God. Amen. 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 Ile tu. Yeah. Lord. Amen. Hallelujah. Start here. Self-appreciate to the Lord. Yeah, we have a lot that you no for that. Amen. Praise God. Amen. And our mama here, if I will not praise the Lord. Amen. Amen. Praise God. The Lord, yeah, only for you say, ufa manos. Until we am fat Thailand to Amen. Amen. Lord, yeah, we hear le tu. God, ole mafu angalen fa yita to le tu. Amen. To te so fu mo ona. We am fat Thailand. Amen. For me, we thank God this morning. Thank you, Lord. For the your preparation, Amen. especially kids, for Amen. the worship of God. Praise God. We believe that is the Bible really clearly say that God created us to worship. Amen. Praise We need to remember that. Yes, Lord. We hear that word whāngai no whānau. Amen. We hear that. Praise God. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Praise God. We hear that. Praise God. E whaftai fune tua pese no suina whanau. Amen. Ia, e peo I ngai anga e poisa a malosi me upo le. Ole upo na le tua sa ala e neima ma ufai tau. E te tau le neima pese na a matai. Amen. Glory to God. Thank you, Lord. E a fo, e iei teimi tau te a I mauma. Amen. E iei teimi tātou te hifo I ma. Hallelujah. But I thank God for this morning, the songs that the team Amen. sang this morning about sometimes we climb up Amen. mountains and go under valleys. Praise God. Whawhitahuli ma whanau. Hallelujah. Ukele whawhoringa fo. And Amen. not standing there pretending that I am Amen. okay and all Praise right God. all the time. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Tātou umalawa e That's umia right. le atua sa Amen. Lord. Praise God. O a ufo au o te mana umia le atua. Amen. Tai le atua I ina. Manatu mai. Pa mawia I fo au o ki la tatu Yes, pa. Lord. Praise the Lord Jesus. E iai ia whawhita uli o leo langa. E iai maunga e tātou te hae ma tātou whana. Ia e mele le iai. Ia ulo iai le atua. Hallelujah. Even though that we walk through the valleys Yes. of darkness, Amen. hardship, and Yes, Lord. many things that are happening in our life and Amen. around the world today. But we thank God for us Christians. We Amen. believe in our God. Amen. Hallelujah. Praise God. We are tātou te That's right. Thank you, Lord. Hallelujah. ai ai. God. E lea te lea se la homa.
Amen. Praise God. Praise the Lord Jesus. Amen. Na si upu ua a mai fu ele tua ia te au. Hallelujah. E whamarusi ai tātou. Amen. E suke la tātou ia e salamu. Amen. O le salamo e se lau su matasi. Praise God. Hallelujah. O salamo masan. Praise the Lord. Hallelujah. E whai tau tātou kispa ia wha Samoa. Amen. E tu whai tau funa tātou kispa ia wha Britania. Amen. E au ngā wha Samoa po i ia mō mātou po i Amen. Praise God. E ai tau so ia po i wha Britania mō nei whanau. Amen. Amen. Praise God. E le wha pera a mea ua ma tau tia se wha se mea tau whanau. Ia e le Amen. Ia le Amen. God. So e tātou i tuspa ia e le salamo lusu matasi. Praise God. Glory to God. Yeah, but if you bring your English Bible up, turn to the book of Psalms, chapter 121. Praise God. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Yeah, whai tau mua rau tātou whasamoa. Yeah, ona whai tau rau whakuru Tania. Praise God. Yeah, whai tau tātou whasamoa mua. Yeah, ia. Me whasanga e o matai maunga. E o mai ai lo so soani. O lo so soani mai le ri lea. O le na whaia le langi a toa ma le langi. E le tu ina mai e ia ma pepa lo vai. O lo leo e le tuli moe la maia. Whaauta. O le leo ia Israelu. E le tuli moe ia. E le moe lava. O le alii. O lo leo ia. O le alii. O lo paolo lea. I lo i tū tau matau. E le taia oe e le la i le au. Po o le maasina i le pō. E leo e le alii a te oe mea le ano umalava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo le alii i lo urufafu ma lo urufale. A mata mai nei lava. Ai o e whawau. Amen. Let us read our English Bible, please. Yeah, whai o maua, tātou whai tau whatasi, yeah. I look to the mountains to the help come Where does my help come My from? help comes from the Lord, who who made made heaven and earth. He He will will not let you fall fall. to be moved. Your He will protector is always awake. Behold, he Protect will us. keep Israel shall neither slumber nor sleep. The The Lord Lord shall will keep guard you. you, The He Lord is shall by your shade side to and protect right you. hand. The Sun sun will not hurt you during the day, nor the moon during the night. The The Lord will protect you from all danger. He will keep you safe. He will protect you as you come and go, now and forever. And even forevermore. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Ole, isili mo oe ma tātou ai. Amen. Hallelujah. O a mai oe. Amen. O a mai oe. Amen. Praise the Lord. The question is, how are you this morning? Amen. Mm. Amen. Praise A God. tonu e te whapea mai. O le manuia. Amen. A tonu fo te whapea atu. O le manuia. O Amen. le tari māsani ale mā o māsani e tātou. Amen. Mm. Ai le mwhai fo e o lau tu atu e whamasino oe. Amen. E Hallelujah. wa ai fo ar tangata ia te ia. Hallelujah. Praise the Lord. O le upu ha le atua ni ta e au. Amen. E a nga istu rama whapea. E iai whawhita unu. Amen. E iai whaingata. Amen. E iai pua ngā e whea kai Yes, matato. Lord. Thank you, Lord. O oe
Ma o mai tātou umana e o fo Amen. Amen. Hallelujah. Praise Te God. atu whapea. Whai awa tangata ma losi ma le. Amen. Amen. E fo te mua mana o nia fo That's i right. hau le Praise God. swat. Amen. Tātou umana. Praise the Lord. O langa leile wa e soifua ma o wonai. Ua tātou wa e atu I mea wa tutupu. Amen. Ia e pe ua o le whai mo fie. Ia ua tupu e fo i fesili I mawhau ma roto tangata. Ia rānei mea wa tutupu. A o mea fo e tupu. E pe o lea a mea fo I mea wa tutupu e whai na mea whaavai vai ei tātou. Hallelujah. O e maa o le telo tei. Ai o le whaafitai le upo le atua. Mai le upo le atua I le neitai au. Amen. Praise God. O le ase mea tātou te whaia I teimi whapene o leo langa. Amen. O le Amen. ase mea e te whaia I teimi whapene o leo langa. Le afo I se mea o te whaia I teimi whapene o leo langa. Ua e soi fua ma uorai. O le tali, e le maua mai a te au whaiwhi au. Amen. Praise E le God. maua mai sa wō. Amen. O se tātou ainga. O se mea o nei o langa. Praise God. Pea mai e Amen. tātou mo nei o te tupu. E e whaafonga le rei. E a o ngā lo ainga. Le fo o ngā mai le tai au. Praise God. We need you. We need your help Amen. Amen. to help us. Amen. Yeah, That's right. My dear wife. Amen. Whapena fo tātou te mana o mia le fisosoani a le isi. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. God. Thank you, Lord. E mana o mia le isi o ainga o e mana o mia e whanau fisosoani a mātua. Amen. Mana o mia fo e mātua le fisosoani a whanau. E mana o Amen. mia e whaiwhi au le fisosoani mai le kālisia. Hallelujah. E mana o Praise mia e God. kālisia le fisosoani mai whaiwhi au. E mana o mia e tātou fisosoani mai e tātou mō aiwa ai oe. O fisosoani na i te mia ngata. Amen. That's right. Ono Hallelujah. o tangata e mo ia e le isia lofa. Mo Hallelujah. e le mau e tātou. Ia, e hi te mia lape e ilo tātou lofa. Ai o le upo le atua. Mai. O le tātou te su whai e teimi whapene. Amen. E mea whaingatā ma whaapita auri. Ma nei mea wa tupu. Ua na o le atua. Amen. Thank you, Ua Lord. na o le atua. Thank you, Lord. Tātou te su whai e. Praise God. Hallelujah. That's E right. le ai se isi. Thank you, Lord. Le ai se tasi. The Bible is clearly saying that in Amen. times of suffering and pain and hardship and problems of life, we need to run unto God. Amen. Praise We need God. to go to God. We need to Lord. call upon God. Yes, Lord. The Bible says that the Lord is our maker. Amen. Hallelujah. Praise God. We need to lift up our eyes Thank you, Lord. to the Lord in Yes. times of trouble, Praise God. Amen. time of suffering and time of sorrow. Praise God. There is no other way for us Praise God. to do. Amen. Only help for us come from where? God. Amen. Good. Amen. Wana o le atua e maua le fisosoani. Al tātou āina nei. Amen. Aleluia. Amen. Wana o le atua e maua le fisosoani o le whaiwhi au. Amen. Lord. Wana o le atua e maua le fisosoani o le au lotu. Wana Amen. o le atua e maua le fisosoani o whanau. Amen. Le ai sisi. Ia o lewa folo na tātou a vea tātou ma keusiano. Ia e lape an tātou fōlau. Yes, Lord. Teimi Hallelujah. ua tuu tātou whaanangangona mo le tātou whaamoe I tangata. E ao o mai whaingatā. Amen. A ese le malamalama o le upo e tua. A o mai whaingatā o leo langa. Ia tātou wa ai uruma. Amen. Look up there. Amen. Our Father up there is waiting for us. Amen. Praise God. He is a God of love. Amen. E mana o le atua tātou te tilo atu, ma tātou whaanangolango atu, ma tātou whaamoemoe atu, ma tātou pepese atu, ma tātou te talo atu, ma tātou sa ili atu I ate ia o ia o tātou atua e whasosoani Amen. atu. Praise God. Thank Praise you, the Lord. Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jesus. Ia, e sa o whai atua na leila. Amitangolo totana. O te le whaafurina, Amen. Amen. o le nei fui teimi. Ia, o lo o
pēr ngai fo ia, ma o misi tō lua e a whapena. Praise God. Glory be to God. Praise God. Sa whita uri o reo na. Amen. E o whaitara. Amen. E That's a right. ngau te me whafori. Praise Amen. God. Glory be to Hallelujah. God. Tūre upo lea tu, anu te tau sa. Amen. Right now we are facing some Hallelujah. Praise God. Praise God. problems of life. Amen. Glory be to God. But even though that we go through this time of life in That's right. sorrow and but the Bible is clear saying, Amen. remind me and my life Praise God. to look unto Glory. God. Amen. Yes, Lord. Praise Thank you, God. Jesus. Praise the Lord. Whaftaitama. Jesus. That is the reason why Amen. Glory be to God. we talked last night to go somewhere, Amen. to go there and sit down and Amen. listen from Hallelujah. someone. Praise God. Praise the We Lord. thank God for Praise the God. love of God that He gave me the opportunity Amen. this morning. Praise God. Thank you, Lord. Praise the Like Lord. Elena Otto. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Praise God. Yes, Lord. Praise Hallelujah. God. Amen. Lord. That's right. Praise Ole God. salamo rea. Ole salamo masani e le nu'u o Israel. E a whi tau tu atu le titi tuas whaamtalanga. Amen. Amen. I le background po lea. Amen. Ole mafo anga salama. Ole pese. Amen. A tangata Israel. That's right. Wa o a o nei la atua le atua. E pe pese i le Praise atua. God. Ole atua le la leali. Amen. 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 It is like a board. Thank you, Lord. That is a very familiar stuff in the life of the people of Israel. Amen. In the time of their trouble, Amen. they used to sing this Praise God. to the Lord Amen. Hallelujah. because they believe that their God is the God who helped them Thank in you, times Lord. of their That's right. need and trouble. Mai la le mua manua le whamamafa mai ia tātou wa ai tātou mata i le maunga That's right. Praise o God. sina tala nei whaamarmalama nena e tali tonu tangata Israel o le lātou atua e ia i le maunga o sisi la whaupunga whaamatala i le maunga e pesia i o le whale leo le atua po le malu Jerusalem mai aso Amen. e tali tonu ia tangata Israel o i nāna ia whio ilo lātou atua nāna whaapea mai e a fo e ai i maunga e o mai le fisosoani a lai whaawinga e ai ma tilo ma te talo ma whaalangolango Amen. ma whaamoe i le atua Amen. e o mai ai le fisosoani ia wa umara ia Israel nātou ia o tātou i rei tini pei fo i ona o whai atu a matanga ia o te le whaatunu atu ia le tātou a ina fo Amen. Sa te tau talatu se whaamarus au mai le atua, whaamarus ei tātou. Ia e ui whaafita auli ma whaingatau o langa, o lo whea mai mai tātou. Hallelujah. E ui lau fōi nei whaamai ua whiwhiwhi ei tangata. Amen. E wai ko oe maa u tangata whaatutua, tātou te le whiwhiwhi. O na o mea rewe me tusu ia, Praise God. o mea ki tupu. We will never run away from this Amen. kind of things. That's right. That Praise is God. happening right now. Amen. E le so nai tātou, na Amen. rewe me tusu ia. The Lord. Tātou te ui ai pēr, le pupu le atua, ia tātou whaamarosi. Praise God. A o mai mea ki tupu, ia tātou maai i le atua. Amen. O le Thank you, atua, le Lord. tātou soani. Whaftaitama. Le whānaue, ia li ia le atua, Amen. Glory be to God. i o tō o langa, ma o tō Amen. soifua. Amen. Wala ai atu mata o mātua, ma i mātou, Amen. li ia le li. Thank you, Lord. E le isi sufa inga mo o tō whāna. Amen. O sufa inga mo oe i lo o langa tu ina atu le atua, i o mana onga, wai ei fo tō mana onga, esa, Amen. i tō mana onga. Ea, Yes. ele. O sufa inga mo o tō whāna ua tātou ai, i o mana onga, o rou, sa ili le atua. Amen. Praise O rou God. te talo le Thank you, Lord. whaamoe le atua ia o tō a onga, Amen. Praise God. whaamoe le atua i le ngaru e whai, e fiso soani tonu
o te tātou āinga nei, i le au nā le atua, ma un tō rua i tō mātua, e le ise mea tō te mawhai. Praise God. Thank you, A Lord. tō mo fo i taimi e lape ai o tō, e Amen. le fo i taimi o se se ai o tō. Amen. Praise God. But for us parents, we must thank God for you. Amen. Really. Tani le Thank atua you, ma o Lord. tō, i o tō mana atua, le upo le atua, o whawhita auri o leo langa, pia ngai ma o tō, e le aisi si tō te tāma mo e ma tō su whae. Na o le atua. Amen. Praise So God. soani a te o tō. Thank you, Pea Lord. fo i mātou mātua tono tātou ai. E le sisi mātou te su whae ai. Na o le atua te soani mai a te mātou. Amen. Whaamanosi ai i a mesi fo i whanau. E o se upura nā le atua mō tātou. Ia no whale ananga pa i o le li Thank ma. you, Lord. Ka soani atu i a te o tō. E mesi fo i a o le tau tāna. Amen. Thank you, Hallelujah. Jesus. O te toi tātou toi whai tau whaatasi o tātou Amen. salamu. Amen. E Amen. lawa whai upu mua ma whai upu lua. Amen. Tātou toi whai tau whaatasi e pe o nāre wha au tu ai. Amen. Really. Tātou whaamarosa. Salamu. Se lango su matasi. E a lona whai upu mua ma lua. E a whai tau whaatasi. E whaasanga Ai o matai maunga, e oku mai ai lo soasoani, lo soasoani mai le alii lea, o le na whaia le langi atoa mai o langi. Amen. Amen. Ao o mai whainata ia te oe mau. O ai e whaasama i eo fufonga ma o matu. Amen. O God. le atua. Amen. O whai upu e lua. Ao o mai ia whainata ma whaafita uli a te tātou. Leo langa. O ai e tātou te sulwhai. O whē mō mai e tātou whasosoa. Le alii, le atua. O lo tātou whasosoani mai a i o wale. O Amen. le na whaia le lani ātoa mare reo lani. Amen. My help, your help, our help comes from the Lord God Almighty, the maker of heaven Thank you, and Lord. earth. Amu Amen. ia oe maha Praise God. e a whai o oe maha o si tangata e te whaamoe moi le tua. Praise Amen. God. Praise God. A o mai e a whai tāu. Amen. O le atua o tātou susua. This is one of my favorite scripture in Amen. the Bible. Praise God. O mai whai tāu o ora. Amen. Tangi le Amen. Hallelujah. Really. o le Praise atua God. o lo susua. Praise God. Glory to God. Ia mi ia le li. Praise the Lord. Take them Praise out. Jesus. Thank you, Lord. Glory to God. Praise God. O le a whai sa talo whai o tātou i watu ia le. Amen. Thank you, Lord. Sona Glory to God. Thank you, Jesus. Amen. tai le atua. Thank you, Lord. O upu o mātou. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord I Jesus. whaafo ia tu le Yes, wina Lord. ia toa. Hallelujah. Talo ia. Ana me so mātou a me. Amen. I Praise se God. mā ua. Hallelujah. Ro ro whanga pa ia. Thank you, Lord. Mai le roto tele ma Yes, Lord. Praise mātou God. whananga. O ane tupu ia mātou loa o na. Mara au atu masu wha ia tu ia te oe. Praise God. Hallelujah. Fo ia te oe le inga le atua. Amen. Au ane ia te mātou. Yes, Lord. O na suafo o Yesu. Thank you, Jesus. Glory to Amen. God. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God. Thank you, Lord. Ja, so ek support pakkie dit so Amen. dit sy. Ja, tatou whaanongonongo te awale atua le nei tai au. Amen. Amen. Wala mena au aunga, nei tai au mo tātou. Amen. E o manino lama te awale atua. Amen. Manino ia te au nei tai Glory au. to God. Thank you, Jesus. Ia, pe ona tātua koe leo so aunga, ia, o sawalinga e. Ia, e maunga i fo wani, e Amen. taimi e pia ngai pa pita uli mpinga tā. Tātou mafawa i le atua mea uma, pe koe nei tai au, tātou whanongonongo te au le atua. Amen. Ia, o le atua na pan tātou tan,
Amen. O le atua lava e maua e tatou. Amen. So soani sili. Amen. Praise God. Ia. Ia ko ua maua tu nei tai ao o ia ngai fo ia le so ona mana tina ia o a fa o sabalinga. Amen. Praise God. Amen. Ia. Ia ko ua tatou mafusa nei tai ao. Ia. Se fo ia le au ala le atua. Amen. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Say something. Ia le ua